wayise esifele watyisa abantu out of izinto ebezincinci zotyisa ebenazo, kodwa zonela abantu abangama-5,000. Kuthi ke xa kukho indibano ethile, kukho loo mntu waziwayo, bonke abantu badibanisene kuloo ndawo. Uthi nangoku umsitho sowuphelile, abantu bangahambi ngoba banento ethi ingathi khona enye into engaphindi ivike. Nawo umbhali apha siva esithi uye wayalela abafundi okanye wanyanzela abafundi bakhe ukuba mabakhwele emkhombeni bawelele ngaphesheya besiye eBethsaida uyokwenza omnye umsebenzi. Yena uzawukhabe eshiyeka apha acengacengane nesi sihlwele ukuba masihambe ngoba yena uya kwenye icala. Xa bemka bekhwele emkhombeni, abafundi bakaYesu bakhwela bodwa beshiya uYesu ngasemva. Kodwa uthi umbhali bathi bephakathi elwandle, esizikithini solwandle, kwavuthuza umoya, ulwandle lwazamazama, amaza antsila lo mkhombe, ngoba umoya ubusiza ngaphambili. Ingxaki ke xa umoya usiza ngaphambili wena ubheka ngakuwo, ngoba uthi uzama ukuthi ubheka phambili umoya ubuyisele umva. Ngoku ndinayo into ethi aba bafundi bayaziqonda ukuthi ngoku baphakathi kokuphila nokufa, ngoba basesizikithini solwandle, akho nto banozimela kuyo. Akho nento ethi sikhona isiqithi esikufutshane abanethemba lokuba lo mkhombe ngathi uyotshitshiliza uyowa kuwo. Ndanombono womoya wasetawuni eCBD esithi xa siwubonayo uqonda ingasi ungabiyo laa pati yalaa moya. Bathi abantu bephethe iibhegsi zabo kodwa umoya ubhuncula iibhegsi zabo. Bathi abantu bebenxiba izilamba zexabiso kodwa umoya ubhuncula ezo mpahla zabo bezexabiso. Bathi abantu abangawunikwanga umzimba abafana nathi babonakala bawuganga ziibhali. Ngoku ndibona abafundi ingathi ngoku bakule meko, ngoba umkhombe uyazamazama, umkhombe awufuni ubheka ngaphambili. And uthi umbhali ke icacisayo it was the 4th hour, which is quite true. The 4th hour is between 3 a.m. and 6 a.m. Xa imeko injalo idlondo kumnyama, and they are not sure whether lo urowi boat ukuba usahamba kwidirection eyiyo na. Ngoba ibachaphela ukuthi besithunywa eBethsaida kodwa ngoku umoya usekwenye icala, makabakuthixo. Kodwa bathi bekuloo meko kwavakala ilizwi elithi yomelelani ndim, musani ukoyika. Amene ase-Andrew saba xa uYesu afika empilweni yenu, ufika uYesu enza isitshingitshane, ufika uYesu enza into engaqhelekanga. Xa uYesu afika ebomini bakho, ufika uYesu enza isayini. Xa uYesu afikile ebomini bakho, ufika uYesu ashiye imemories, uzokwazi ukuthi nam ngomhla othile ndayibona inkosi. Xa ufika uYesu empilweni yakho, ufika uYesu ulila, umva umntu wasewisile sithi kanti
ngamasa. Umoya uvela ngaphambili, kodwa wavela uYesu wathi yomelelani, ndim, musani koyika. Khona amaxesha ke Rhamente xa uzibona ukuthi uphakathi kolwandle, ubona amazi lwatyuza, bona umoya ubuyisela umva, ibe ngathi ungajika into ozibiza ngayo. Ngoba bade babuza abantu uphi na lo Thixo wakhe. Imeko ezibangela ukuba ulwandle lulwatyuze zimeko esijongene nazo emakhaya, ezinye sifuna ozaziwe ngabantu. Kodwa uThixo ndifuna ukuxela ukuba akho nto angayaziyo. Ulapho kolo lwandle lwatyuzayo. Mamela nje the voice, ikhona ivoice esho yethi yomelela, ndim, musikoyika. Sijongene nabantwana abangene baphelela bathinjwa zii-drugs. Kodwa uYesu uthi namhlanje uko konke kuloo mazi alwatyuzayo abantwana uthi yomelele, ndim, musani koyika. Kwalapha ezinkonzweni zethu siyeke izinto ebekumele uba siyazenza, sezizinto ebengafanele bangasizenzile. Ubona inkawu izamazama, ubona inkawu ilatyuza. Kodwa uYesu uthi namhlanje kuloo meko njalo yomelelani, ndim, musani ukoyika. Kuyasa ngomso ofana ufune mabheke emsebenzini, kodwa umkhombe abakhwele kuwo nguluntsi lwangumoya, umoya uba uyisela umva. Kodwa yinye into abaqhubayo ukuthi abantwana bam bazokudliwa yintoni. Xa umkhombe uphakathi esigithini solwandle, yazi ukuthi ukhona umntu omecaleni kwakho. Amanye amaxesha singakwazi noyiva nale voice ngenxa yengxolo eyenzekayo, kodwa uYesu umile ecaleni kwakho uthi musani koyika, mna ndinguYesu ozokunceda apha ebomini bakho. Nometha imeko ojongene nayo ikwesiphi na isimo, kodwa sinoYesu ongenelelayo. Ubukhona bakhe empilweni zethu buyi-assurance yoba sizawuphumela kulwandle lwatyuzayo. I-presence yakhe ebomini bethu yiyo esiqinisekayo ukuba thina sihamba si-stress free. Umoya wona can be against i-direction esiya kuwo, kodwa uYesu yena is coming towards us. Funeka sazi ukuthi noba umoya okanye ilizwe lihlala kweliphini ilizwe, kodwa uYesu yena uzama ujongana nathi. Ngoba uYesu ingathi xa efika kula madoda kula mkhombe esithi kuwa yomelelani, musani koyika, ndim, bathi bawujonge uba nguYesu amaqhalehla, ndivetsana nommango wasekhaya ku-220 esithi ewukuqala oku ndandibuva ngoba ulwandle lona liyalwatyuza. Uthi ingozi yam ndiyibona, kodwa naxa kufika ilizwi lakho kum usithi yomelela, musikoyika, wafika kwaba inkulu kum. Yesu ufika kwixesha elinjalo, ngexesha kanye usithi akho nto inokwenzeka ebomini bakho, kodwa uYesu afika beyinkulu kuba. Ndifuna ungancami, ikhona amaxesha uqonda ukuba ingasendinikezela ndisabona into lokhangeleni izinto engathi ziyanceda. Kodwa ndifuna ukuxelela namhlanje ukuthi even though silapho kolwandle umoya usibhekisa kwenye icala esingafuni uya kulo, kodwa never give up. Owethu uYesu sasijongile. Awukhumbuli ngexesha uMartha noMaria bephithizeliswa zinto ezingenamsebenzi? Ndibona apho uLazaro egula, bayoxelela uYesu ukuthi lo ubumthanda uyagula, ugulele ukufa.
uthi umbhali wangathi uYesu akeva ngoba ziba khona imeko zoba uthi xa uthandaza ibe ngathi umthandazo wakho awufikelele kuThixo, ibe ngathi xa uthetha noThixo akakuva wena, uva abanye abantu. Ngelaa xesha uYesu uba ngathi akekho ngoba wayesithi umakhulu wam xa ethandaza, wena ungumangagathi akekho kodwa ukhona. Apho uYesu ekhona uyathula uYesu urhamente esekhaya. Xa isolution sinayo uyathula uYesu. Kodwa uYesu xa kubona ingathi usekhona nakhona abona ngathi olula isandla sakho akuncede. Avele umaxhoba yakhawuleza. Umvimbo ngasewisile sithi Thixo wena ulilanga lethu. Uyakhanya phezu kwethu athi umphefumulo wami ungamoba apho uhambela khona ngoba owethu uThixo ufika kanye kwixesha apho abantu bangafikeleli khona. Kwafika ixesha lokuLazaro makabhubhe. uYesu akadaze kulo Lazaro azobona umonakalo. Kwathi insuku sezine waphinde wabuyelela udade kaLazaro wamxelela ukuba hayi akasekho, kunjalo nje sele intsukune ebhubhile. Uyabuza uYesu ukuba nimbeke phi. uYesu le meko yakho inukayo apha yaziwa lilizwe lonke, kodwa ufuna uqonda namhlanje ukuthi ngeyiphi le meko uthetha ngayo, ngoba uyaqonda ukuba kudala uthethe umane uhamisha le meko yakho. It's not that akayazi, uyayazi, but ufuna uqonda ukuthi ngeyiphi le meko yakho. Xa sizixela phambi kwakhe zonke iinkohlakalo zethu, uYesu uma nathi rhamente wathi xa fika abantu besigumile bengafuni ukuva, ngoba ziba khona iimeko zoba ihlabathi lingafuni ujongana nathi ngenxa yemeko esikuyo, ngoba abantu bayamka xa izinto zehlabathi zisihambela kakuhle okanye babafutshane kuthi, kodwa kuthi izinto zawutshintsha abantu babhekele phaya. Lixesha kuThixo asondela kuwe ngeliya, wafika wabuza ukuba nimbeke phi. Wafika uLazaro ebotshelele wathi makakhulu isithandela, wambiza ngegama, Lazaro vuka. Nakule meko yakho kudala usithi asoze itshintshe, ala uYesu Kristu athi kuwe vuka kuyo. Ala uYesu Kristu athi ndikhona phakathi kule meko yakho. Umvumela uYesu Kristu athabathe indawo, ngoba imeko yakho sithi soze itshintshe iminyaka le abantu bonke bakwazi ngaloo nto. Kodwa uYesu ufuna ukutshintsha imeko yakho namhlanje ukuthi even though phakathi kolwandle ingathi akho nto ubonayo ingathi ingakunceda, kodwa uYesu umile uthi ndim, musukoyika, mna ndizele wena uzokunceda. Ngoba xa simane sikhala kuYesu ezosinceda, yena akazange adele bani, akadeli bani. Ndimva umculo esithi xa thina sihamba nalo Yesu singena kwindawo akuthiwa kuyo akungenwa khona, siphumele kwindawo ekuthiwa kuphunyelwa khona. Ubona besazi ukuba after 4 days umntu efile angaphinde avuye ngaphandle koYesu, ngoba sazi ukuthi uYesu yedwa owabumisa into ethi kodwa ngomhla wesithathu ndawubuya ndivuke. Kodwa ngoku ngumhla wesine uLazaro uvukile, selenuka engcwabeni lakhe. Le meko yakho ujongene nayo, uYesu umile namhlanje ukuthi hayi sukoyika, nandikhona phakathi kwemeko yakho. Ngoba abantu bayasazi ngezinto abasazi ngazo. Ngoba ndikhumbula intombi apha ehleli for 12 years akho nto ingayizamanga, kodwa yathi ngoseyibona inceba kaThixo ufikile kuyo, abantu behlabathi bamane beyibhekisa umva. Kodwa ikhona into ethapha kuye ukuba nje ndingachukumisa umqukumbelo wengubo yakhe, nam ndingasindiswa kweli thombe legazi endinalo. uYesu akafuna ude ube kanti usondele kakhulu kuye, kodwa ngokuwe ezinyaweni zakho ucele kuThixo ukamncede kolu lwandle lulwatyuzayo luphakathi kwakho ujongene nayo. Kodwa uYesu uza kunceda. Ndiva le ntombazana izigubha kuYesu imbambile. uYesu uyabuza ukuba ngubani nalo mntu undichugumisileyo. uYesu rhamente uyeva xa sikhwazayo, uyasiva uYesu kanye xa sililayo. Athi lo mbhedesho kakade intliziywe egqobhokileyo nentyumkileyo kayideli uThixo. Thi kufika kanye ngexesha sisithi anxiety kwileveli ephezulu, kodwa uYesu athi musani ukoyika, ndim, hlalani nam. Unjalo uYesu ufika njalo empilweni zethu. Le ntombazana yabamba umqukumbelo kwaYesu.
ndivuye Yesu esithi kuye, ntombazana ndim, khululeka ngenxa yokholo lwakho. Kusenokwenzeka ukuthi namhlanje uYesu uyakubona ukubulaleka kwakho, uyakubona uYesu le-anxiety ujongene nayo ngenxa yemeko ojongene nazo, kodwa uthi uYesu namhlanje musani ukoyika ndim. Elibhata xa siyawujika lichuze ubomi ngemzuzu ogqibela, nolwakho ubomi ungakwazi utshintsha ngexesha esithi akho nto inowenzeka ebomini bakho. Uthi omnye xa ifike kwecala ukuba ubunguYesu Kristu ngewusinza kwezintlungu zomnqamlezo. Kodwa ndiva umntu oyazileyo ukuthi ndijongene nolwandle, kodwa wawava amazwi kaYesu Kristu wathi, ukuba Nkosi ungathi ube sekumkani bakho namhlanje, nam uzumkhumbula. Wathi uYesu ongabaleli matyala mntu, wathi kwanamhlanje ndizawuba nawe eparadesi kaBaba. Sonokwenzeka ukuthi imeko le yakho ubusithi noba ndiyavasa ingathi andivasanga, abantu ingathi bayayibona imeko yakho, kodwa xa uphuma apha namhlanje yazi ukuthi uYesu uphakathi kanye kuloo meko yakho. Bazathi abantu imeko yakho beyazi, bevile ngabantu bonke behlabathi, kodwa xa bekujonga bafika imeko yakho okanye imbonakalo yakho ingafani nemeko abayaziyo, ngoba uYesu ukanye ukhona phakathi kwezo meko zinjalo. Ndifuna ixesha likaThixo ke lingadluli nawe, wazi ukuthi uThixo ukhona kwiimeko zonke. Kufuneka umntu oza kuthi apha ngomso xa siphinda sibuye uthi, yambona lo nimbonayo, limomelezile igama. Ngoba usoze utsho ungakhange ungene elwandle, ungakhange untsilwe ngumoya, ungakhange untsilwe ngamaza, uthi ngiyambona lo. Kodwa kunyanzelekile ukuthi abantu bakwazi xa uphakathi elwandle, bazi ukuthi lo saze apha kuye ukuba ulwandle lapha lamtsila, kodwa sibona apha kuye namhlanje ukuthi kuyagqobhozeleka. Now I was the one owakhe waphakathi elwandle, yabe indlela ndingayiboni, kodwa wathi uYesu kumu, khanya mna usukoyika, ndim ndikhona. uYesu uyangenelela rhamente yasekhaya kwiimeko esithi asoze ziphumelele kuzo. Afika uYesu in the midst of depression, sewuvalele kumagumbi esekhatyikiweyo for 21 days. Afika uYesu athi, phakama ngenxa yokholo lwakho. Akho ndawo uYesu angafikeleli kuyo rhamente, kanye kwezi ndawo kuthiwa kumnyama kuzo, zezi ndawo sifikelela kuzo. Wantsala uYesu, ngavakala ndicula lo ngoma uthi, uYesu wehla wafaka isandla sakhe elidakeni, wandonyula uThixo, wandenza lo mntu ndinguye. Ndifuna umxelela ukuthi whoever ozibona ukuthi khona into ojongene nayo ekuphazamisayo ngokwasemoyeni, jonga apha khona. Ndakhe nakhona kwelo lwandle, landintsila ulwandle, landibetha umoya, ndathi ndifuna ubheka phambili, kodwa umoya wabunditsilibuyisela ngasemva. Kodwa wathi uThixo, wathi musukoyika ndim. Uthi xa sewuphakamile ke sewusithi uligeni istrength, ngoba uSathane uyavuya arhamente esibona ingathi siyanikezela, ngoba bakhona amaxesha uthi I'm giving up ke ngoku. Kodwa uYesu afikele kuloo meko zinjalo. Afika uYesu ebomini bam senisithi hayi noko kudlulile konke. Wathi uYesu, no, it's not over, ngoba abantu behlabathi bafuna ukubona, ngoba abantu bonele ukuva ngabantu abasecaleni kwechibi for 38 years. They want to hear abantu besithi nam bendikhona kwelo chibi. Kodwa wathi uYesu kum, uba ubani ufuna ukuphila makangene ngaphakathi ancedakale. Wafika uYesu ebomini bam, okanye uThixo wafika ekhaya wenza kwamnyama, mntanasekhaya wane-kidney failure. Akwabikho bani okwazi umnceda, yabise at least ungunamba 100. Sabe sibona ukuthi impilo yo makafika kunamba 100 akazoyenza. Ngathi Nkosi, ukuyavuma ndisebenzise, ndamnikeza intsolo yam. Yes, 11 years siphinda sishaya intswe eyi-1, kodwa uThixo wafika ebomini wathi kuthi, musani ukoyika, mna ndinguThixo. Xa ulwandle luntsila, zabe ndikhona phakathi kwenu. Rhamente ndiyazi into enibangela ukuba nithandabuze, kodwa jongani apha kum ukuthi umzimba wam umanxebanxeba. Kodwa sisonixela ukuthi
uyesu umile kwezo meko zinjalo esithi musani ukoyika. Sukoyikiswa yimeko kodwa mameli ilizwi likaThixo balithini kuwe. Akwanela yangathi uyesu bekuthini uthi kuJobhi uSathane sithi kanikezela umkhondazana wakho. Wathi kambuza uba umgayile umkhondazana wakho. Wathi uThixo kwazi wena wamnikezela ngayo. Wanika uThixo umntana wabe nesiphene ezininzi. Wabe sithi odokotela khona inokwenzeka. Kodwa wathi uYesu mamela musukoyika. Mna ndinguThixo can make it happen. Ndayazi namhlanje ukuba lo mbhalo uthi zonke izinto are possible to God. Ndabona into ethi ungaxokomisa ibonto ebomini bakho. Ubomi bakho buwenza full stop kuyo kanti uThixo right ubomi bakho bube yinto entsha. Kuzoncedakala abantu abaninzi. Wathi uThixo xa besithi ogqirha khona inokwenzeka. Mna ndithi khona into enokwenzeka. Bazokwazi abantu bakaThixo baphile ngezo zinto ezo. We need people abazokuthi nami bendikhe ndaselwandle ndatsilwa ngumoya kodwa namhlanje ndithetha ngomuntu okwazi uzihambela. Makabonge uThixo. Ogqirha bamane bebuza ukuba wenze ngentoni. It can only be God owathi kumyomelela. Asazi into ehambe ngasekhaya zikhona imeko ekuthiwa soze zishintshe. Ukuba uThixo akathanga yes kulo mbeko kuseza kuqhubekeka. Kodwa mameli Yesu xa ethetha nawe ukuba uthi kuwe is maybe mamela umaybe ukuba ufune kutshintshe ntoni na. Kodwa ukuba uYesu uvumile akhobana ngathi atshintshe imeko yakho. Ngoba ngelibhatha lilapha kulo mnqamlezo belihle notshomo lapha esiseleni lisenza izinto kodwa zajika izinto ngomzuzu ogqibela. Limshiya apha esamhokamhokana nezinto zolwandle. Wamshiya apha wathi uYesu kwanamhlanje wena uzaba nami eparadise kaBaba. Masambeni ngehamele sazi ukuthi uThixo namhlanje uthi apha kuwe uza kuba nawe. Namhlanje uthi uYesu apha kuwe namhlanje amaqabandelo okudlaniswe ngawo obotshe ngawo. Namhlanje uthi uYesu ngegama lam mna ndithi kuwe musukoyika. Lulwandle nje olulwathuswe kwamzuzwana ngamoya nje asawudlula ngomso ukufudumala kwelanga nawe uzawukhululwa. Makabonge uThixo musandi ukoyika makasanele namazwi inkosi engubawekho kuzo zonke indawo mayisikele ngicacisa kwelizwi ngokude bemnaphakade. Amen. Culo ku 87 Kristu umkhulu.